Ezra bung 4. Temple lam thak ding dalna. Huchiin Juda leh Benjamin melmaten saltangte tate Toupa Israel Pathian adingin temple a lam uh chih a zak un, Zerubbabel leh pipute inkote lupente kiangah a hongpai nai ua, a kiang uah, Hon lampih leng a ke noute bangin na Pathian uh lah ka zong ngal ua, Assuria kumpipa Esarhaddon in huai mun a honpipa damlai nite akipan amah kiangah ka kithoih uhi, a chi uhi. Himahleh Zerubbabel leh Jesua leh Israel pipu inkot lupenten a kiang uah, Ka Pathian uh adia in na hon lampihna ding ziak bangmah na nei kei uh. Himahleh Persia kumpipa Tura in kou thu a hon piak bangin Israel Pathian Toupa adingin in kouten ka lam ding uhi, a chi uhi. Huchiin gama miten Juda a mite khut a hatsak ta kei ua, in lamna ah amau a subuai ta uhi. Persia kumpipa Kura damlai tengteng, Persia kumpipa Darius lallai tanphain a thiltup uh kalhse ding, amaute siatna dingin thuhilh mite a guai uhi. Jerusalem lam thak ding dalna. Ahasuerus vaihawm pat tung laiin Juda leh Jerusalem a tengte hekna lai a gelh uhi. Huan Artaxerxes damlai, Bislam, Mithredath, Tabeel leh a kithuahpihten Persia kumpipa Artaxerxes kiangah lai a gelh ua, laikhak gelhdan Syria laimal a gelh a, Syria pau a bawlkhiak ahi. Sepaih heutu lian Rehum leh laigelhmi Simsai in Jerusalem siatna dingin kumpipa Artaxerxes kiangah huchibangin laikhak a gelh uhi. Sepaih heutu lian Rehum leh laigelhmi Simsai leh a kithuahpihte uh huchiin a gelh ta ua, Dinai mite, Apharsakti mite, Tarpe mite, Apher mite, Arki mite, Babulon mite, Susan mite, Deha mite, Elam mite leh Osanappar lian leh thupiin a pi khiak Samaria khopi leh luipi khen a gamdang a, a dangdang a kikoih namte tanin kumpipa Artaxerxes kianga a laikhak uh teisawn ahi. Teisawn hiai ahi. Luipi khen lam leh a dangdang a na sikhate na kiang akipan a hongtou Juda Jerusalem ah kou kiangah a hong uh chih kumpipa kiangah theihin om hen. Khopi helhat leh hoihlou a lam lellel ua, a kulhbangte a zou ta ua, a suangphumte a phuh khin ta uh. Kumpipan thei hen, hiai khopi lam a a om a, kulhbangte zohin om leh zaw, leimante, siahte, sumsinna leimante hiam, lamlian leimante a pe kei ding ua, a tawptawpin kumpipa siatna ahi ding. Tuniin koute kumpipa in apan huhna ngahte ka hih ziak un kumpipa zahlakna muh koute dingin a kilawm kei a, huaiziakin kumpipa thudik ka hon khak uhi. Na pipute chiamtehna laibu sungah kizong hen. Huchiin chiamtehna laibu sungah na mu dinga, hiai khopi helhat kumpipate leh bialte adia poi khoih hat chih leh nidang lai mahin leng huai sung mah a helna ana bawl ta uh chih na thei mai ding. Huaiziakin hiai khopi kihihse gawp lah ahi ngala, hiai khopi a kilam a kulhbangte hichibang a a kihih khit leh zaw, luipi khen lam ah tan na nei kei ding chih kumpipa ka hon theitelsak uhi, chiin. Huchiin dansiam Rehum leh laigelhmi Simsai leh Samaria a luipi khen a gama teng a kithuahpih tengteng kiangah kumpipan a dawnna a khak kik hi. Chibai laikhak ka kiangah na hon khak uh ka ma ah teltaka sim ahi ta. Huchiin thu ka pia a, a kizong khin a, nidang laiin hiai khopi in kumpipate tungah helna a bawl a, huaiah helpina leh helna a na kibawl ta chih muhkhiakin a om hi. Huailouin kumpipa thilhihthei taktak, luipi khen gam tengteng tunga vaihawm, Jerusalem tunga vaihawmte ana om ua, van leimante, sumsinna leimante leh lamlian leimante amau kiangah piak ahi hi. Huchiin keimahin thupiak ka bawl masiah huai mite khawl ding leh hiai khopi lam lou dingin thupiak bawl un. Hiai thu ze-ol lou dingin pilvang un, bang dingin kumpipate siatna dingin hoihlouhna a khang dia, a chiin. Huchiin kumpipa Artaxerxes laikhakte sawn Rehum leh laigelhmi Samsai leh a kithuahpihte maah a sim khit un, kintakin Jerusalem a Judate kiangah a hoh ua, kihatsakna leh thilhihtheihna zangin amau a khawlsak ta uhi. Huchiin Jerusalem a Pathian in nasep a khawl a, Persia kumpipa Darius vaihawm kum nihna tanin a khawl hi.